Vondoag hab wie Staup 5 von 12-Step-Program, waut wie hia en Lusen bie Camino meist fief Doag wajch haben, fief 12 Staupen hia. Un Jedanken es met metdeelen met junt, wan jie tus sent un de Ziel es, wie wellen Menschen to halpen. Veleicht kaun et soo väl doonen, dee selfst de Help finjen bie Gott un daut see nich derwen en Rehab sennen. Wie wellen met Jebäd aunfangen. Voda em Himmel, danke scheen, daut dien Wuat ons soo kloa leiden un fieren deit. Wie danken die, waut du ons jewäsen hast, Herr. Woo wie sent kort jekomen, Herr. Ekj dank die, de Krauft es, waut wie brucken, waut en daut oole Läwen bennen sent. Lot Alkohol, Drugs, waut emma daut es, Herr, waut diene Krauft es, nu uk, daut wie kjennen met diene Help, Herr, wie brucken de Wajch bennen sennen. Danke scheen, daut du leiden un fieren deist, bäden, du must uk, nä, dise Tiet säajnen, Herr, wie jieda eena toohorchen, nä, tookjikjen, nä, daut see kjennen vestonen, daut, Herr Gott, du best een Gott, waut ons leef hast, un best reed, om Sinden vejäwen un en die brinjen dan. Herr, du must met bie ons sennen, jeff ons Vestentnis, daut wie kjennen vestonen. En Jesus sienen Nomen. Amen. De Ziel von dise fefte Staup es, daut wie mol de Dinja aunerkjanen, Dinja, waut wie en ons Läwen haben, wua wie sent väl Schwierichkjeiten aunjekomen. Eent von de jratste Dinja sent, krakjt de Vesuchunk hia. Wan wie de Staupen delenj gonen, dan, wie seenen väl mol, wie wellen bekjanen, daut wie sent kort jekomen, wie komen nich wieda onen Gott. Wie haben selfst emma vesocht. Nu es mol Tiet, daut wie mol biestonen, dan, doa sent väle Städen, wua wie haben wieda jejäft. Oba eene Städ es, wua Vesuchungen aunkomen. Ekj haud dit en Enjlisch jedonen, oba ekj wull dit to erkjlären. Ekj haud hia met soon Schruefstock jemoakt, wua een Mensch eenmol bennen aunjeklaumt es. Waut ekj hia met wiesen well, es dit. Wan eene Persoon de Kloarheit haft, daut hee well niemols wada, well sennen Alkohol, een Biespel, nä? Hee well nich mea met Alkohol to kloaren haben, wiels hee kaun seenen, woo väl Weedoag daut en sien Läwen jedonen haft. Dan well ekj mol wiesen, waut de Fient ons en de Klam bennen haft. Soo, wie weeten, de Fient woat ons väl mol vesieekjen. De Bibel jeft ons to vestonen, daut jiede Vesuchunk, waut ons jäajenkomen deit, doa hab wie Krauft to. Gott jeft ons Krauft, wie nich brucken, oba daut oole nämen. Oba hia es, wua de Fient ons vesieekjen deit. Un ekj well Jesus dit jäwen, bloos om dit eene korte Jeschicht opptonämen. Dise Persoon es von daut Alkohol wajchjekomen, dee haft daut Kloarheit jekjräajen en sien Hoat, hee well nich mea en soone Dinja. Soo, hee haft daut aufjesajcht, hee haft met Gottes Help nä jesajcht to de Vesuchunk. Vesuchunk es, en Enjlisch saj wie temptation, de Vesuchungen, dee, hee weet, dee woaren komen. Soo, ekj well een Biespel nämen. Hee haft de Kloarheit jemoakt tweschen am un Gott, daut Dinja bekjant, Dinja rajcht jemoakt, nu sajcht hee, ekj well nich mea. Een Dach, aus hee von Oabeit no Hus foat, hee kjikjt aul wieda wajch met siene Famielje toop sennen. Un hee foat de Lenj derch de Staut un eemol kjemt am de Jedanken aun, hey, wuarom wudden wie nich bloos een Cola kjeepen, bloos eena? Nu wurscht du soo oppjefrescht sennen, wurscht kjennen bie doa met de Kjinja spälen, du wurscht mootja sennen. Dise Vesuchunk weet hee aul rein fuaz, dee kjemt nich von Gott. Because Gott woat een Mensch nich soone Dinja aunbeeden. Oba nu kjikj mol hia. Nu sajcht hee fuaz en sien Hoat, nä, soo doo wie nich. Soo well ekj onmäajlich doonen. Ekj weet, wua ekj jewast sie, un ekj weet, wua ekj han well. Soo hee sajcht nä to dit. Hee foat verbie, es am meist tus. Weet jie, dan kjemt de Satan met de aundre Jedanken opp. Un dan sajcht de Satan soo dit: Un du nanst die een Christ met soone Jedanken aus du hast. Weet jie waut, nu well ekj junt wiesen, waut de Fient sea väl mol, een Frint, Brooda un Sesta, kaun sea hastich raufkjrieen. Hee brinjt ieeschtens, hee brinjt de Vesuchunk doa nenn. De Vesuchunk kjemt nenn. Gott woat ons niemols proowen met Schlajchtet. De Bibel sajcht daut sea kloa. Wan soon Schiet Alkohol un Drugs un Pornografie, soone Jeschichten oppkjemt, wua wie aunfangen to denkjen, ons Hoat sajcht ons fuaz nä, because ekj well daut soo nämen, wan een Mensch siene Sinden bekjanen deit, Gott sajcht, ekj sie tru un jerajcht, ekj vejäw de Sinden, moak die rein von aule Onjerajchtichkjeit, finj wie en 1. Johanes 1,9. Dise Persoon haft een nieet Hoat, dee haft een Velangen, Gott sien Wellen to fellen. Oba wan de Vesuchunk aunkomen deit, dan well de Fient ons twiewlich moaken. Soo, de Vesuchunk kjemt aun, hee haft jrod jesajcht, nä, ekj doo nich. Dan kjemt de Fient opp un sajcht, een Christ woat niemols soone Jedanken haben. Weet jie waut, daut es faulsche Jedanken hia. Weet jie waut, wie bliewen Menschen. Un de Fient woat ons vesieekjen een Schuldjefeel. Wan jie mol bekjikjen, nu, wie haben de Vesuchunk, dan haben wie de Beschuldjunk, waut de Fient ons deit. Dan haben wie een Schuldjefeel, waut en ons Läwen. Hia es waut jefäadlich woat, jo. Wan ekj een Schuldjefeel hab, dis oame Mensch hia, hee fangt aun sikj onschuldich to feelen, oba hee weet nich von waut. Hee haft nuscht jedonen, hee kofft nich, hee haft bloos de Jedanken nenjekjräajen, hee haft dee fuaz wajchjeschmäten, haft doa nuscht wieda aun jedocht, oba dan sajcht de Fient, een Christ woat nich soone Jedanken haben. Daut jie mol froagen, wäa haft am de Vesuchunk jejäft? De Fient. Wäa deit am beschuldjen? De Fient. Nu haft dis oame Maun, haft een Schultjefeel un hee weet nich, wua hee hanbrinjen saul met daut, because hee well Gott nich wee doonen, hee haft kjeen Velangen no dit. Un kjikj, waut de Fient well han, hee well han, wie sellen vedrisslich, despair. Daut wie aunfangen vedrisslich un doll, because wie kjennen aules nich vestonen. Un weetst waut, een Mensch, waut hia kjemt, weetst waut, sea hastich woat hee aun, hee kaun nich gaunz jäajen de Sind stonen, aus hee ieescht haud, aus hee gaunz kloa wort. De Fient vesieekjt daut rauf to kjrieen, rauf to rubblen. Waut ieescht waut hia kjemt, wan hee ieescht eene Schwakheit bie sikj haft, hee woat vedrisslich un doll un feelt sikj soo, halpt aules nich. Weetst, krakjt en disen Toostaunt, dan kjemt de Fient wada aun un dan woat aunbeeten. Un nu es hee aul bät schwaka jeworden, because hee twiewelt un wundat. Weetst, wua de Fient ons well han, es hia, wua wie bloos henjen, hekjschmieten sent, halpt aulemol nuscht nich. Oba wie motten betrachten, wua fangt et aun? Dise beid Dinja sent wie ons secha, dee woaren noch komen. Daut ons vesocht woat, wie woaren beschuldicht woaren. Oba kjikj mol hia, daut Schultjefeel, nä? Daut mott wie betrachten hia. Daut Schultjefeel, waut de Fient jäwen deit, daut moakt mie twiewlich, moakt mie doll, moakt mie mootloos, moakt mie vedrisslich. Daut nanen wie accusation. Conviction hia. Conviction es waut de Heilje Jeist en ons deit. Wan wie han Orrajcht jedonen. Dit hia, waut hia passieet, nä, daut haft de Fient aul oppjelenkt. Oba weetst waut, wan wie han Orrajcht jedonen, dan deit de Heilje Jeist ons daut sajen. Oba weetst waut, de Unjascheet es, wan de Heilje Jeist ons waut sajen deit, dee woat emma wiesen, daut es Vejäwunk, woat emma trigj no Gott wiesen. Waut de Fient niemols woat doonen. Hee well ons raufbräakjen, dolbräakjen, daut wie mau bloos oppjäwen doonen. Soo, nu kjenn wie hia seenen, hia es een Schriefstekj, jo, un daut prast doa. Oba weetst waut, de Bibel sajcht ons, dee wäa en ons es, es stoakja aus dee wäa en de Welt es. Weetst, de Bibel sajcht sea kloa, wan Jesus em Hoat es, dan kjenn wie jäajen aules stonen, waut de Fient ons aunschmieten deit. Un ekj sie soo dankboa, daut Gott, dee es doa fa ons. Soo, en däm Varsch, waut ekj säd, 1. Johanes 1,9, sajcht sea kloa, Gott vejeft ons onse Sinden, wan wie dee Dinja bekjanen doonen. Jesus, dit es mau, haud sikj uk vesindicht. Maunchmol bilt ons de Fient en met de Jedanken, waut wie nenkjrieen doonen. Wie haben ons vesindicht. Hee haud sikj nich vesindicht. De Jedanken wieren nenjekomen, oba hee haud kjeen Velangen en dit. Sien Hoat säd am fuaz, dit well wie goanich. Hee sajcht nä, oba dan kjemt de Fient wada aun. Wan hee sajcht, een Christ woat soone Jedanken nich haben. Jo, een Christ kaun soone Jedanken haben. Weetst waut? Hee schauft dän rajchten Wajch doamet. Hee woat nich vedrisslich un doll. Un wan daut Schultjefeel es, hee nemt daut en Jebäd no Gott un hee sajcht: Herr, wan doa waut es, vejeff mie daut. Ekj well daut Dinkj rajcht moaken. Ekj hab bie mie eene Zol mol jemoakt, daut es dit. Ekj jleew, en 4 Sekunden weet een Mensch, siene Jedanken, waut hee fieren, komen dee von Gott ooda komen dee von de Fient. Väl Dinja bruck wie nich mol twiewlen. Alkohol woat Gott ons niemols aunbeeden. Drugs, aul soone Sort Dinja, Gott woat ons niemols soone Sort Dinja aunbeeden. Soo dee Jedanken näm wie un wie schmieten dee wajch. De Bibel sajcht, widersteht dem Teufel. Un hee sajcht, dee Maun rant von ons, dee haft kjeene Krauft jäajen ons, oba daut es wan Gott en ons läwen deit, wonen deit. Weetst, ekj moak daut väle Menschen, dee haben väle, väle Weedoag en äa Läwen. Wie seenen daut mental homes, daut sent Hospitalen, wua Menschen waut äa Vestaunt nich de rajchte Wajch dreien deit, jiedet Mol sent doa väle Probleme un Depression un soo wieda. Oba ekj jleew, väle von dee Menschen, waut en dee Städen sent, weetst waut, dee haben Probleme, un daut sent jeistelje Probleme hia, daut es Sind, waut begroft es en äa Läwen. Dee Sind fält mol äwa dee to bekjanen, un dan Vejäwunk haben. Un weetst, daut es waut Gott ons soo väl Jnod schenkjen deit. Hee sajcht: "Ekj vejeff die de Sind, ekj moak die rein von de Onjerajchtichkjeit." Oba von doa wieda, weetst waut, dan kjenn wie met Gott toop. Un daut wensch ekj jieda eenem. Soo, en dit Stoop hia, Stoop 5 von ons 12 Stoop Program, hia sajcht et, wie doonen mol biestonen un wie doonen onse Sinden mol openboaren to Gott un de Fäla to ons Menschen, jo. Wie motten mol biestonen, wie sent fälahauftje Menschen. Weetst waut, dise Persoon, waut Jesus Christus em Hoat haft, Gott sitt ons aus heilje Menschen aun, because wie sent rein ver Gott, wäajen waut Jesus fa ons jedonen haft. Weetst waut, wie motten mol Dinja bekjanen. Ekj kjikj emma soo dit aun, jieda Dinkj waut ekj unjagrowen doo, niemols von räden doo, daut kaun de Fient emma jäajen mie brucken. Jieda Dinkj waut ekj bekjanen doo, äwa openboaren doo, daut ekj hab Gott daut jesajcht, wäajens eene aundre Persoon daut jesajcht, daut kaun de Fient nich emma jäajen mie wada brucken. Un ekj jleew, Stoop 5, daut wiest ons, daut es werkjlich Vejäwunk to kjrieen. Jo, de Bibel rät doa sea kloa von. Un ekj jleew, daut to räden to een aundren Mensch, weetst waut, halpt sea väl. Hia sajcht et nich leicht, aundre Menschen to vetruen. Bedenkj die mol, wuarom haft eene Persoon soo schwoa, aundre Menschen to vetruen schenkjen? Ekj jleew, eent von de jratste Dinja es dit, because wie truen ons selfst nich vetruen. Kjikj mol hia, eene Persoon waut en Alkohol, Drugs, soone Sort Dinja jebungen es, dee kjikjt em Spieejel nenn un dee kaun sikj onmäajlich selfst lieden, dee jlikjt sikj nich. Wuarom? Es because see haft aul soo väl vesocht daut auftosajen, dee well daut nich mea. Un wan doa schwoare Tieden komen, weetst du waut, sien Hoat un Kopp haft hee enjestalt, wan et schwoa es, dan nemt hee wada sien basta Frint hia, dan kjennen see eemol derch, oba weetst du waut, dan kjikjt hee wada em Spieejel, dan kaun hee sikj nich lieden, un de Toovetru veschwinjt. Un weetst du waut, wan wie nich Toovetru en ons selfst haben, daut es sea schwoa, aundre Menschen Toovetru schenkjen, because wie dan een Bilt nämen von ons, jo. Un hia froagt hee ons, es dit, kjikj mol, wuarom es et soo schwoa? Well, eent von de Dinja es, because ekj kaun mie selfst nich Toovetru schenkjen, dan kaun ekj dän Näakjsten nich. Un ekj jleew, eent von de Ziel es, wan Stap 5 es, daut wie aunfangen met dee Dinja to schaufen, daut wie Toovetru schenkjen. Ekj saj, een Mensch mott aul siene Dinja jieda Mensch vetalen, oba mol eene toovelässje Persoon finjen, waut du Toovetru opp hast un mol Dinja metdeelen, daut et mol leichta woat. Soo väl mol hab ekj daut jemoakjt, wan wie bloos mol metdeelen deeden, nich emma soo bleed sennen, aules fa ons hoolen, wie aunfangen to räden un sajen to dän näakjsten Mensch, kjikj mol, mie jeit et schlajcht von dit to räden, oba ekj weet, daut es mien Läwen benn, un et es leichta, wan ekj daut mol vetalen doo. Weetst du, Gott es et nich veplieetschet, soo Gott weet jieda Dinkj, waut wie jedonen haben. Kjikj mol hia, waut soone Menschen haben met de Toovetru es dit. Wie haben hia mol jelieet, bie kjlien. Väle Famieljes haben soo, wie räden nich von onse Probleme. Soo een kjliena Jung no Hus kjemt, am haft waut enne School beläft, un weetst du waut, wan hee ver am sikj doa sat, met am Dinja uthorchen deit, un rät met am, soo, kjikj mol, waut passieet, dee Jung, dee haft een Toovetru opp sien Dad, nich soo? Oba weetst du waut, väl mol, wan een Kjint no Hus kjemt, dan es de Papa doa, waut roscht dee wada, jo? Un kjikj waut hia passieren deit. Een Kjint, dee lieet sea haustich, dan woat hee aul siene Probleme bloos fa sikj hoolen. Un kjikj mol hia, dit kjliene Daumschap hia, een pressure cooker, na, jo. Doa deit de kjliene Jung siene Trubbels benn saumlen. Jo, hee haft manchmol soone Dinja jelieet von Tus, wiels du saust nich räden, jo. De Dinja waut tus passieet, dee best stell. Wie seenen, wan een Biespel, een Papa haft jedrunken, dee es sea doll jewast, haft Dinja jeschmäten. Zemorjes sajcht de Jung, du best gaunz stell. Oba weetst du waut hia passieren deit, es sien Hoat, es aul soo twei hia, hee kaun sikj nich vestonen. Jo, hee wudd jlikj noch mol vetalen, woo schlajcht am daut jeit, oba weetst du waut, soo haustich jelieet, wie sellen stell sennen, wie sellen nich von daut Dinkj räden. Un kjikj mol waut hia passieet, dee Notel hia, dee jeit eenmol opp daut Roode nopp. Un waut soo leicht passieren deit hia, daut Daump waut hia rut deit, wie wellen nu werkjlich mol soon Dinkj haben, un wie ons Finja de Haunt bie de Daump dicht bie haben, daut brent, daut es werkjlich wee. Oba ekj well haben, jie sellen mol moakjen, wan hia ieescht mol Fia unja es, wua de Fient proowen deit un Dinja nenschmieten deit, daut de Mensch sea leicht, un sest waut foten deit, eenmol toom am uthalten, eenmol es daut, wan eene Persoon en soon Hoat soo wee deit, dan foten see no Alkohol, doa sent soo väl veschiedne Drugs, waut even de Dokta jäwen doonen. Doa sent de Zigoa, waut Mensch berujen deit, wie haben aundre Drugs, waut jejäft woat, kjikj mol, aul dise Dinja, dan vesieekjt hee, dee Dinja to heelen, un dan fangt hee aun, noch wieda wee to jäwen, because hee saumelt dee Wee uk hia bennen opp. Oba krakjt hia, met dit hia, dit Daump, waut hia rutfleajen deit, weetst du, wäa äwakjricht es? De Famielje. Daut woat ons dichtste bie sennen. Soo väl, wan de Famielje, de Fru, de Maun, de Kjinja sikj doa jebrent haben, because de Papa soo doll es un vedrisslich, niemols positiv es, weetst du waut, äwa es de Famielje uk aul wajch. Dee wellen nich dicht bie komen. Wäa well dicht bie een dolla Mensch sennen? Een vedrisselja Mensch, een mootlosa Mensch, no. Daut schauft nich, oba weetst du waut, väle Kjinja haben daut jelieet, bloos stell sennen, un weetst du waut, un dan nämen dee wada een Dach, de näakjste met, bloos daut saumelt opp, daut jeft een grooten Druck en äa Läwen. Un väl mol, dee Junges, dee dan mol sajen, oh, dee woaren enne School sea frakj sennen, wäajen see wudden jlikjen, wan Papa mol met an toop wia. Weetst du waut, wan de Papa nich doa es, dan haben wie noch mea Wee. Soo, Kjinja haben eenmol jelieet, wie sellen stell sennen, wie kjennen nich däm Näakjsten toovetruen, un wie vetalen nich onse Jefeelen, sonda Kjint no Hus kjemt un dee roat un sajcht, waut doa passieet es, un dan sajcht Papa, oba groote Junges roaren, soo stell sennen, jo. Un met dee Wee, see, dee saumelt dit aula toop hia, un derch de Tiet, de Junges un Mejales, dee fangen met Alkohol un Drugs un soo Dinja to proowen un wieda, un soo, weetst du waut, jiedes Mol see daut doonen, un daut haft nich gaunz soo wee mea Hoat. Dan haben see daut jelieet, dit es de solution, nanen wie opp Enjlisch. Jo, dit es de solution, de Leesunk fa de Wee, waut de Persoon en äa Hoat haft. Oba hia es dit. Waut halpt mie daut, wan ekj met aundre Menschen oprajcht sie? Okay, hee haft hia de positive Sied es, daut de Mensch halpt ons, daut mott jleewen, daut wie sent bie Gott aunjenäm. Wan ekj mott dit bekjanen, mott dit Dakjsel hia raufnämen doonen, Dakjsel raufnämen doonen, mott Dinja bekjanen doonen. Un mie es et emma daut Wichtichste, daut wie onse Sachen ieescht no Gott brinjen. Gott es dee, waut werkjlich de Heilunk schenkjen deit, jo. Oba daut es uk wichtich, some von dise Dinja hia, ekj saj nich emma aule Dinja, oba some von de Dinja, wan een aundra Mensch, jo, daut wie dän Mensch daut bekjanen doonen, wie doonen Dinja vetalen, woo ons daut gonen deit. Soo väl sent Menschen, dee kjennen fa ons bäden, dee kjennen ons met de Bibel halpen, daut wie mol vestonen kjennen. Un väl mol es et dit, wan wie dit bekjant haben, wie sajen, de Gott es de eensje Vejäwunk, jo. Gott vejeft mie, oba ekj vetal dise Persoon waut. Un een Moonat lota, dan kjemt de Fient wada opp un sajcht: "Hey, dise Dinja hast du noch emma doa." Jo? Soo, waut wie doonen nu, aus wie stell doll woaren un oola gonen, dan go wie no disen Frint un sajen: "Hey, dan un dan aus wie toopkomen, deed ekj dit Dinkj nich bekjanen?" Dis Frint sajcht: "Jo, secha, ekj weet daut. Daut hast du aule bekjant, daut es nuscht nich." Weetst du waut? Dan kjrie wie noch mol Fräd hia. Because weetst du waut, Gott brukt uk Menschen, om ons to halpen. Gott haft Menschen hia, daut wie ons werkjlich Jemeenschoft haben. Ekj saj, wan jie soon Frint haben, waut junt aunnemt, soo aus jie sent, de goode Tieden, de schlajchte Tieden, de schwoare, de mootje, weetst du waut, dan hab jie werkjlich een Frint jefungen. Ekj saj, soon Frint, däm sell jie onmäajlich loosloten. Hoolt däm faust, jo. Soo, hia es et een Dinkj, waut maunchmol schwoa es, jo. Wie haben ons enjebilt, daut Menschen kjanen ons, weetst du, daut Beruf, reputation, dan opp Enjlisch, jo. Daut Beruf es ons maunchmol soo wichtich. Ekj well nu mol een Biespel moaken, woo wie Menschen hia mol soone Heichla sent, jo. Soo, daut sellen äwareene sennen, meist. Ekj kaun maunchmol nich soo goot dee äwareen molen, oba ekj woa dan daut gootste kaun, jo. Soo, dit saul deeselwje Persoon sennen. Un dise Persoon haft uk sien Sort, hee jlikjt siene Frind, daut es aula goot. Weetst du waut, hee well nich Dinja vetalen, soo aus Dinja tus werkjlich sent. Un wie Menschen, wie haben de Gow, wie kjennen bennen een poa Sekunden, jo, wie sea frintlich sennen, de näakjste Sekund es et hia mol, daut wie sea doll sent. Ekj well mol een Biespel jäwen, woo daut hia mol schaufen deit. Soo, dise Persoon hia, jo, dee es tus. En dee Tiet, aus hee tus es, dan haft hee wada een sea schwoaren Dach jehaut. Waut passieet es, dan setten see am aun dän Oabeitsdesch, sea, sea doll, jo. Dan rät hee soo aus dit, because hee, am es de Mot voll äwa de Wieed, hee kaun dän Wieed oba soo schwoa lieden, dan es hee sea doll. Weetst du waut, met eemol dan klopt hee wada aun de Däa aun, un met däm Enstalunk es dit, jeit hee no de Däa un sitt uk met sien Stäsjen gaunz baste Frint doa. Weetst du waut, bennen eene Sekund, weetst du waut dan passieet? Kjikj mol hia. De Bibel sajcht, wie sent Heichla. Jo? Ekj jleew, jieda Mol sent wie soo stell. Soo stell sent wie fa de Famielje. Un weetst du waut, un soo stell sent wie en de Kjoakj, un mank Frind un soo, un sent wie Heichla. Weetst du waut, dit es werkjlich, ekj jleew, soo aus de Bibel sajcht, nä, Jesus sajcht, waut en ons Hoat bennen es, daut schält äwa, daut kjemt äwa daut Mul, onse Woakjen, onse Waundel. Weetst du waut, beides es een Hoat Issue. Wan ekj aun dit Dinkj denkjen doo, wan dit es tus, eene Famielje, dit es 6 Uhr, waut fa Schoden deit daut doa? De Kjinja seenen, wan Mama, Papa 6 Uhr es, dan sent see mootich, wan met ons es, es aules nich goot, un grunzt doa. Weetst du waut, aules deit waut aun de Menschen äa Hoat, de Famielje besonda. Kjikj mol hia, de Bibel sajcht, wie sellen nich soo stell sennen. Wie sellen mol komen no Gott, soo aus wie sent. Weetst du, ekj jleew emma, daut es nich een Dinkj, waut Gott nich von am weet, wäa wie sent. Wan wie uk Heichla spälen doonen, jo, Gott weet doano, wäa wie sent. Un ekj saj, wuarom daut nich mol bloos werkjlich bloos bekjanen? Sajen, Gott, dit es soo aus ekj mie feelen doo, un dit es soo aus ekj spälen doo, un daut bloos mol bekjanen un rajcht moaken, jo. Välmol es et, woo Papa mott no de Famielje gonen un sajen, mie deit daut werkjlich vom Hoaten leet, daut ekj emma soo stell sie un saj, ekj hab de Heichla jespält. De Dinja mol bekjanen, because bie Gott, Gott weet dit aula. Hee weet krakjt, woo wie sent. Weetst du, wan sien Velangen es, daut wie mol een mootjet Hoat haben, oppjefelt es. Daut wie bereit sent, dit doonen, jo. Sure, wie woaren mol schwoare Tieden haben, weetst du, wie kjennen noch nich dicht bie sien Läwen es dan. Daut mott wie kloa haben. Kjikj mol, eemol es et, wie wellen ons daut nich to Sied lajen, daut Menschen, aundre Menschen seenen ons soo stell, de Prädjasch, de Kjoakj, de Nobasch, de whatever. Jo, dee seenen ons soo stell. Wie haben Angst, dit to Sied lajen, wäajen waut woaren de Menschen von ons denkjen? Jo, kjikj mol hia, soo väl kjemt ons de Angst nenn, waut woaren de Menschen von ons denkjen? Enjlisch saj wie fear, jo. Wie sent ons väl dolla besorcht, waut Menschen von ons denkjen, dan aus waut Aulmajchtja Gott denkjt. Un doa spält eene groote Roll enn. Weetst du waut, wan wie mol oprechtich wieren, dan mott wie mol sajen, daut wie wellen mol opphieren, met emma aundre Menschen hinjam Licht fieren. Daut es daut, wie dan. Weetst du waut, wie Gott kjenn wie nich mol hinjam Licht fieren. Wie vesieekjen hia mol. Wie haben ons daut enjebilt, Gott weet really waut to fälen. Nä, daut. Okay? Sien Velangen es, daut wie kjennen een frieet Hoat haben, een mootjet Läwen, Dinja bekjanen, Dinja rajcht moaken. Kjikj mol, wie haben Angst, aundre Menschen woaren ons nich mea jlikjen. Dee woaren ons to Sied schuwen, jo. Wan dee werkjlich enwoaren, dit es de Mensch, waut ekj ben, wua, dan hab wie Angst, de Menschen woaren ons to Sied schuwen, dee woaren ons nich mea Toofetru schenkjen. Hia es, dit es waut hia. De Toofetru, waut ekj hia gaunz vedorwen hab met dit Läwen hia, weet jie waut, daut woat Tiet brucken toom oppbuen. Daut es nich emma äwa Nacht, daut aules endren deit. Daut brukt Tiet. Eenmol es et eene Persoon, waut väl en Alkohol es benn jewast, un haft soo väl Schoden jedonen en de Famielje. Weet jie waut, dee mott Tiet jäwen. Maunchmol haft et 20 Joa jebrukt, bat daut Famieljeläwen gaunz soo es, woo et es. Un daut brukt dee Tiet toom oppbuen. Un weet jie waut, wan hee Jesus em Hoat haft, weet jie waut, daut es de Help. Dee kaun daut aunnämen, dee woat jeduldich sennen met Menschen, dee woat daut bewiesen met sienen Waundel. Un ekj jleew, hia sajcht et, jo, hee sajcht hia sea kloa, de Dinja, waut wie bekjanen doonen, es de Dinja, waut wie jedonen haben. Daut es wichtich, jo. Kjikj mol, wan ekj haud däm Näakjsten wee jedonen met däm bestälen ooda Jeschichten romvetalen, weet jie waut, dee Dinja mott ekj bekjanen. Ieeschtens es hia Vejäwunk Gott froagen, oba dan met de Persoon gonen un sajen: "Kjikj mol, ekj hab die sea jedonen met dise Dinja," un bekjanen. Soo, daut kaun met Woakjen, daut kaun met Jedanken eenmol, jo, Jedankenläwen es nich soo väl en Alkohol, es daut vebungen, oba Pornografie, schwiensche Bilda un soo wieda. Sent Jefeelen, waut ons selfst Schoden, to Schaund brinjen dan, jo. Dan mott eena faststalen, Jung, waut soon pressure cooker, soon Daumschap jehaut. Hee jeit äwa dän Hoff un hee kjieet de Steena met wajch un hee nobat to sikj selfst, sajcht: "Mie es daut nuscht un ekj jlikj mie." Weet jie waut, soone Jefeelen, dee mott wie opp Gott brinjen un sajen: "Gott, ekj hab sea oajch jedonen." Because weet jie waut, Gott haft noch niemols Prell jemoakt. Hee haft emma goode Menschen jemoakt, haft een Ziel fa ons. Un weet jie waut, dee Dinja uk bekjanen. Dinja, waut mie nich jehieren doonen. Bibel sajcht, wie sellen nich, Biespel, een Noba siene Fru, Jereetschoft, Launt velangen, jo, covetousness, daut Velangen. Kjikj mol, soone Sort Dinja, waut en Sind aungonen, daut, dee Dinja mott ekj uk bekjanen. Gott haft dee jeseenen, un hia kjikj ekj sit no, wan wie de Dinja Gott äwajäwen, Gott woat ons krakjt wiesen, waut wie doonen sellen. Gott es goanich en Twiewel loten, nä. Wua de Fält han to gonen, han to foaren, opptofangen, Gott woat mie de Dinja wiesen. Ekj bruck nich twiewlich sennen aun daut. Kjikj mol, eenmol es et de Dinja, waut wie jedonen haben, dis Toostaunt hia, es wie soo hecht, daut wie, weet jie waut, ons schämt et soo sea, Dinja äwa dän to brinjen. Oba weet jie waut, Gott weet aules. Un hia es et wichtich, daut wie daut mol no Gott brinjen. Because de Fient woat ons väl Dinja vesieekjen entobilden. Ekj jleew, dee komen väl von de Fient. Biespel, ekj hab Angst, aundre woaren mie nich aunnämen. Weet jie waut, de Fient schauft sea, sea stoakj met Angst en ons Läwen. De schwoare Jefeelen, waut wie haben, veleicht hab wie aul mea mol waut vetalt, daut es, wie daut gaunze Darp weeten von aundre. De Menschen vetalen doavon, daut deit ons teischen. Jo, un Gott es nich een Mensch. Wie haben nich Gott vejlikjen met Menschen. Eenmol es et, daut wie haben eene sea Angst en ons Läwen, waut doa kaun passieren en ons Läwen. Kjikj mol, daut es eene, daut wie feelen ons vedaumt von jieda Mensch, waut ons aunkjikjen deit. Un eenmol haft eene Persoon, krakjt en dit Läwen, wan hee een Heichla es, dee deit kjamfen met sikj selfst, hee saul nich räden, nich Toofetru schenkjen, hee saul nich siene Jefeelen vetalen, weet jie? Un dee Dinja, waut wie bennen hoolen, daut jeft ons een sea, sea twinjet Hoat hia. De Fient kaun sea väl goode Dinja ons vedoawen, de goode Dinja, waut wie en ons Läwen haben. Daut sent goode Uasoaken, wuarom ekj Dinja mol soo bekjan. Ekj well een poa Stekj hia läsen. Hia sajcht hee, de eene goode Uasoak es, wan ekj daut mol bekjan, dan hab ekj mea Energie, daut ekj kaun aundre Dinja doonen. Goode Dinja doonen. Välmol es et, ekj spend väl Tiet un Energie aun Dinja, waut oajch sent. Jo? Ekj räd mol met eenen Maun em Jefenkjnis, hee säd to mie, daut hee noch een gottloset Läwen fieed. Hee säd, hee haud emma jekjamft, jiedes Morjes wuak hee opp, dan haud hee aunjefongen to denkjen, na jo, Jan, hab ekj soo väl, jo, woo woa ekj am nu väaläajen, woo woa ekj met utkomen? Hee säd, hee wia een Dach gaunz meed jewast, bloos met Dinja ut de Energie to nämen. Hee säd, aus hee haud siene Sinden bekjant to Gott, hee säd, hee feeld sikj soo frie, am jinkj et werkjlich scheen, hee haud mea Energie, toom mol goode Dinja doonen. Wan wie woaren de Staup nämen, de Woarheit woat kloa sennen. De Woarheit woat Gott en ons Hoat enplaunten, wie kjennen et vestonen. De Jefeelen von Schaumjefeel un Schultjefeel, weet jie waut, dee woaren opphieren, because ons Jewessen es kloa un rein ver Gott. Un wie woaren uk mea von ons hoolen. Dan woa wie biem Spieejel stonen un wie woaren ons jlikjen. Wie woaren sajen: Gott, danke scheen, daut du mie dee Krauft jejäft hast, om een aundret Läwen to fieren, daut ekj een niea Mensch sie. Un weet jie waut, nu kjenn wie veleicht daut ieeschte Mol onse Jeschicht mol vetalen, onen dee opptoputzen un emma bäta hia, daut et es. Välmol, en soo aus hia, wan hee siene Jeschicht wudd vetalen, wan hee wudd sajen: Ekj drunk mau een bät. Jo? Dise sajcht, no Gott sien Wuat, nu ekj well drinkjen. Ekj well daut goot vestonen. Ekj, soo sie ekj jewast, oba nu well ekj met Gottes Help mol daut Läwen aunfangen. Ekj sie Gottes Kjint, mie es scheen. Wie brucken wajch putzen Dinja, jo? De Dinja bäta moaken ooda weinja moaken, jo? Un wie woaren enwoaren, onse Tovetruen aun Gott woat stoakja. Un Menschen uk. De Bibel haft wundavolle Varschen hia. Un ekj well, wie aul en Kjennich David siene Jeschicht met betrachten, Psalm 51. Een wundavolla Poat, wua dis David, dee wia een Schopshoad, oppjestappt doa un Gott haud am jewält toom Kjennich sennen en Israel. Un weet jie, ekj bekjikj mie de Jeschicht hia mol un ekj räakjen väl, un dan kaun väl von David en Psalm läsen, lieren uk von. Un ekj moak daut hia, daut dis David, ekj wunda mau, waut en sien Famieljeläwen wia. Weet jie, wuarom ekj dan froag, daut es dit. Kjikj mol, es dis de jratste Profeet en Israel, dee kjemt, es sien Jesse, daut es David sien Voda. Un weet jie waut, un de jratste Profeet kjemt doa han un met een Fast un aules. Un wua es de David? Oppjestappt, mank de Schop. Wuarom wia David nich mank de Breeda doa? Well, wie weeten nich, oba daut sajcht een bät äwa sien Famieljeläwen, kunn sennen jewast. Oba kjikj mol hia, nu kjemt dis de Profeet doa han, un dan fangt hee aun met am to räden, un hee sajcht, Gott sajcht, Samuel, dit es de Kjennich. Un Samuel, dee am salwen, un hee haft trigj Schop un soo wieda, un schauft wieda. Oba weet jie, derch de Wajch, Gott halpt am met Goliath, de Goliath, halpt am doaderch. Un äwa däm es hee Kjennich. Nu sitt hee, nu haft hee daut Jebut, nu es aules frädlich, nu schauft aules. Oba weet jie waut, dan lat Gott daut too, daut hee de Bathsheba doa sitt. Hee haft sikj vesindicht met äa, de Fru schekjt am no, see sajcht: "David, ekj hab dien Kjint." Un hee sajcht: "Mien Maun es en de Kjrich jestorwen." Jo, un weet jie, dis Maun, Uriah, daut wia eena von David siene baste Soldoten en Israel. Daut wia nich bloos een jeweenlicha Soldot. Hee es oppjenomen von de 30 baste Soldoten en Israel. Dis Maun wia tru, dee wull sien Läwen jäwen fa David. Waut David haft jedonen, hee haft siene Fru jebrukt. Un dee drajcht David sien Kjint. Un nu weet David nich, nu es de Sind doa, jo. Un aus Bathsheba am de Norecht schekjt, dan woat am Angst. Jo, nu es de Sind doa. Sind, un ons woat et met ons enjstlich, jo. Un weet jie waut ekj moak, daut David haud soone faste Jemeenschoft met Gott, daut wia de to wenschen, wie dee aula hauden, nich soo? De David haud soone Jemeenschoft met Gott, dee schreef Psalm, un dee haud de Staut, met de Schop un Natua. Un nu wia Gott, nu haud hee daut wajchjerät, met de Sind trant ons von Gott wajch. Un David, hee haft Angst. Un weet jie waut hee deed? Hee haud Uriah no Hus uträd. Un hee wull han, daut Uriah sull no Hus gonen, un dan woat de Schikj rajcht sennen, daut hee es de Voda fa daut Kjint. Oba Uriah es väl to tru. Hee deed daut nich, hee jeit nich no Hus. Un David haft am väl to väl Wien jejäft, daut hee mol sull no Hus. Hee deed daut nich, soo daut äwa däm lat David Uriah ombrinjen. Un weet jie waut, nu denkjt David soo: "Hey, nu es miene Sind bedakjt, nu es aules goot, nu woa ekj nich von räden." Weet jie waut, David haud gaunz vejäten, daut Gott, jo. Ekj jleew, hee wist daut en siene Jedanken, oba hee wull nich von dit Dinkj räden. Hee docht, soo, et wudd von selfst wajchgonen. Un ekj jleew, june Probleme gonen nich leichta wajch aus miene, wan ekj nich met schaufen doo, weet jie waut, de Probleme bliewen doa. Dee gonen von selfst wajch. Un krakjt soo besonda met Sind hia. Weet jie waut, un hia saj ekj, kjemt de Profeet Natan no David, vetalt am de Jeschicht von de rikje Maun, waut däm oamen Maun sien Schop jenemt un schlacht daut. Un soo daut vetalt, dan es David soo doll. Un hee sajcht, de Mensch mott veelfaltich trigjtolen. Weet jie waut? Ekj läs mie noch mol no een Stekj trigj. Un dan sajcht daut, vea von David siene Kjinja musten stoawen, de Junges storwen. David haud selfst jesajcht, waut wia, jo. Ieeschtens storf Bathsheba, äa kjliena Sän dan. Oba hia finj wie daut hia, aus David dit sitt un Natan am sajcht: "David, du best de Maun, waut ekj hia von räd." Un David, daut schluach am gaunz em Hoat aun. Ekj jleew, daut schneet däm Maun sien Hoat op un am jinkj et bloos bäta nich rajcht. Aul dee Weedoag, dee kjeem doa rut. Weet jie waut, en dee Tiet, daut David hia, dit Psalm 51, wäa daut noch niemols jeläst haft, ekj wudd junt mau spräakjen. Wundavolle Varsch. Sea väl Varsch, oba sea fein. Ieeschte Varsch sajcht: "Hab Jnod opp mie, o Gott, no diene Leew, waut niemols fälen deit, no dien Metlieden, doo miene Sinden wajch." See, David kjemt nu no Gott. Weet jie waut? Un hee sajcht en Varsch 2 hia, sajcht: "Wausch aul miene Sinden wajch, moak mie gaunz rein." Varsch 3 sajcht hee: "Ekj weet miene Sind, miene Sind es emma ver mie." Kjenn jie vestonen, waut David jedocht haud, Bathsheba doa verbie jinkj un hee aun Dinja denkjt, daut de Sind wia emma doa ver am. Hee kunn doa nich mea von wajch. Un weet jie waut, ekj moak doa hia von Varsch 1 bat 9, säwenmol nemt David de Schult opp sikj. Un nich eemol deit hee Bathsheba beschuldjen fa de Loag, wua see bennen sent. Daut nemt hee opp sikj hia. Varsch 4, een sea wichtja Varsch, hee sajcht: "Jäajen die un die auleen hab ekj jesindicht." Weet jie waut? Hee meent Gott. Hee sajcht: "Jäajen Gott un Gott auleen hab ekj jesindicht un Schlajchtet jedonen. en diene Uagen lichten, soo daut du best rajcht, wan du räden deist, un jerajchtfoadich, wan du mie rechten deist. David wist, en sienen Toostaunt, wua hee wia, hee wia wajch von Gott jekomen, daut jinkj am schlajcht, deep em Hoat nenn. Varsch 5 rät hee von: Ekj sie en Sind jebuaren, Sind de Tiet, waut miene Mame mie haft empfangen. Varsch 6, hee sajcht: Du velangst Woarheit en mien Hoat. De Bibel rät von ennelja Mensch, inner parts, jo. Oba ekj vesto daut aus mien Hoat. Du lieescht mie Weisheit en mien Hoat. Un dan Varsch 7 rät hee von Gott saul am rein wauschen. Hee sajcht: Dan woa ekj witta aus Schnee sennen. En Varsch 8 sajcht hee: Lot mie wada Fräd hieren, de Freid, waut doa es. Lot miene Knoakes, waut du tweijebrooken hast, wada sikj freien dan. Because daut es, waut Sind deit en ons Läwen. Wan ekj de Dinja plietsch hool, dan, ekj hab mie enjebilt, Gott weet nich von am, oba Gott weet von am. Weetst du waut, Gott fangt aun to drekjen. Weetst du waut, Dinja schaufen nich mea, miene Jebäda felt sikj, dee komen waut em Dak, komen wada trigj. Weetst du waut, doa es Rot fa. Kjikj, waut David sajcht. Varsch 9 sajcht David to Gott, hee sajcht: Doo dien Jesecht wajchwenjen von miene Sinden. Daut meent, doo mie daut to goot hoolen, waut ekj jedonen hab, sajcht hee. Doo miene Sinden wajch, daut ekj dee nich mea ver mie hab. Un weetst du waut, en Varsch 10, doa sajcht David: Moak en mie een reinet Hoat, o Gott, un doo een stoakja Jeist en mie han. De stoakja Jeist, waut am emma bat nu jefieet haud, opp de Stap, mank de Wulf un de Boasch doa, wua Gott emma dicht bie am wia, hee sajcht: Dän Jeist well ekj trigj han. Varsch 11 sajcht: Schmiet mie nich wajch von diene Jäajenwuat, daut meent presence, wua ekj dicht bie die sie, un näm dien Heiljen Jeist nich von mie. David sien Velangen, jo. Hab ons daut maunchmol soo jegonen, wan wie en Sind han begonen un wie han vesocht to vestäakjen, oba daut schient soo, Menschen räden nich von, oba daut es emma ver ons, jo. David jinkj uk soo stonen. David, hee haft et no Gott jebrocht. Daut es de Städ, waut de Bibel ons lieet, daut wie de trubbelje Dinja no Gott brinjen, Dinja bekjanen. Hee sajcht en Varsch 12: Doo mie trigjjäwen de Freid von diene Erleesunk un schenkj mie een welja Jeist to mie oprajcht hoolen. Dan, sajcht hee en Varsch 13, dan woa ekj Sinda lieren dien Wajch un de Sinda woaren wada trigjwenjen no die. Varsch 14: Doo mie, rad mie von de Blootschult. Weetst du waut, David neem de Schult opp sikj, daut hee haud Uria sien Bloot jegoten. Välmol hab wie Uträd, jo, wie drinkjen Wien, jana un jana, mien Voda deed soo, Mama wia soo. Weetst du, kjikj waut David hia sajcht: Rad mie von de Blootschult, o Gott. Because David sajcht, hee haud et jedonen, hee haud goa jana Armee jedonen, daut haud hee jedonen. Un hee sajcht: O Gott, de Gott, waut mie raden deit, un miene Tung woat die lowen un priesen. Varsch 15 sajcht: O Herr, moak miene Leppen op un mien Mul woat die uk lowen un priesen. Varsch 16: Du hast kjeene Freid aun Opfa, aundasch wudd ekj daut jebrocht han. Du hast kjeene Freid aun jebrennde Opfa. Varsch 17 moakt David daut kloa. Kjikj mol, hee sajcht, de Opfa, waut Gott jefaulen es, daut es een tweinja Jeist, daut meent, daut ekj mol een hanjejäwna Jeist hab. Un dan noch soon Hoat, waut mol jebroaken es. Lot mie mol een Biespel moaken von een jebroakenet Hoat, waut ekj seenen doo. Waut hia scheen mol han, veleicht vondoag no Westmont, veleicht han some von junt daut mol jeseenen. Oba waut passieet dan, dee dan een bät Blaut ooda Kjleed dan soo opp soon Rad nopp dan, waut dreien deit. Un hia bowen, jo, daut es interessaunt, waut een Mensch daut moaken kaun. Weetst du waut, daut dreit sea bosich rom. Un met eemol dan sitst du, daut es een Jefäs bowen, wua du kaust Wota dan ieescht waut nämen dan. Un dan bloos von met äare Feet met Peddeln, dan wakjelt daut hia un dan fangen see aun to formen. Un met eemol es et doa, jo. Un weetst du, ekj vejlikj dit hia met ons Hoat. Jo, Gott velangt von ons Hoat, daut wie mol een tweinjet Hoat haben. Weetst du waut? Wan mien Hoat noch gaunz foadich es, hia mol es et Steenhoat, Gott sien Wuat kaun doa nich nenn. Weetst du waut Gott well von ons haben? Wie es dit sent? Hee well daut jebroaken haben. Weetst du waut, wan et eemol jebroaken es, dan kaun Gott daut toopstalen, daut wie brukboa sent. Weetst du waut, dan kaun Gott ons werkjlich brucken. Oba soo lang aus ekj mien eejnen Wajch well haben, dan woat niemols waut schaufen. Wan ekj eemol jebroaken sie, dan kaun Gott mie toopstalen, aus hee well. Weetst du waut, un David wia jebroaken. Gott, David säd et sea kloa. Hee sajcht, dit es waut Gott von mie velangt, daut hee well een Hoat haben, waut eemol jebroaken es, daut Gott kaun toopstalen. Un hee sajcht, soon Hoat, o Gott, Varsch 17, hee sajcht, daut woascht du nich to Sied stoten. Soo, wan ieescht daut Hoat no Gott komen, sajen, Gott, ekj hab jesindicht, Herr, ekj well miene Sind bekjanen, ekj froag om Vezeijunk. Weetst du waut, dan kjenn wie brukboa sennen fa Gott. Oba weetst du, soo lang aus ekj ieejensennich sie, un eemol saj, ekj hab mol een bät jedrunken, ekj hab mol een bät daut jedonen, niemols Dinja biestonen, woo kaun Gott en ons Hoat Endanis moaken? David, saj ekj hia, dee jeef sikj rein gaunz han en dise Sach. Hee säd, ekj well gaunz hanjejäft sennen. Un weetst du waut, wie finjen daut lota, de kjliene Jung storf, oba dan es David aul enjestalt. Hee sajcht, daut haft Gott jejäft, Gott haft jenomen. Hee well Gott ieren un veharlichen. Ekj well noch een Poat hia met räden von, woo ons Hoat mau eemol twei woat, jo. Dit haft nich met Kjennich David to doonen, dit haft met ons ieejnet Hoat, wua eemol väl, väl Dinja passieren dan, jo. Ons Hoat haft eemol väl Weedoag jedroagen. Väle Dinja sent hia twei un daut haft eemol to doonen, daut es ons Heim jewast, jo. Kjikj mol, ekj es teilweis bät ha hia, ekj ran niemols Elren dol, ekj saj Elren han, ekj well see nämen, Elren han daut baste jedonen, waut see jewist han. Ekj jleew, väle Elren, dee han nich aundasch jewist, dee han met daut jeschauft, waut an jeschonken es worden, jo. Un hia es, wua eemol wie de Trubbel han, jo. Wie han, dit es ons Atmosphäre, dit es ons de Doos jewast jejäft, dit es ons Dinja rom ons sent, daut Hoat es Dinja, waut wie venämen, daut es onse Seel un Jeist un Vestentnis, aules es toop hia. Un väle Mol sent väl Dinja tus uk passieet, jo. Un derch de Weedoag un soo wieda, dan ha wie hia ons mol een Tun jebut, lot et von Bricks sennen, kjeen Ahnung, oba dise Bricks hia, dee hoolen Menschen von onse Weedoag wajch, okay? Wie haben mol een Biespel, ekj well een Biespel jäwen hia, es dit, waut een Kjint en sea enjstlich Heim oppwaussen deit, jo. Soo, waut hia passieet en daut Hoat es, dee haft väl Angst, jo. Angst, waut woat Papa doonen, woat Papa noch no Hus komen, Mama rat, waut sell wie aule doonen, weetst du waut? Dan es daut Heim een sea veenjstet Heim, jo. Doa es sea väl Angst bie, because Mama haft Angst, de Kjinja haben Angst, soo de gaunze Atmosphäre haft met daut to doonen. Soo, daut Hoat, soo aus dit oppwaussen deit, un daut es sea oppaussen, waut en äa Läwen nenlat, daut nich daut Hoat aunrucksen deit, okay? Hia sent some Biespels, waut ekj well brucken en miene Jedanken, jo. Eent von de Dinja hia, waut de Ween hia doonen, es dit, jo. Kjikj mol hia, ekj woa dise mol opp Enjlisch, wiels mien Dietsch es nich soo wundaboa. Hia es hia mol denial. Waut dit bediet, daut es dit, jo. Denial meent, wie sajen, daut es goot soo. Ekj well een Biespel, wan Heim sea schwoa es jewast wäajen Papa, jo. Eemol es de Voda de Schult, nich emma, oba eemol haft Papa soo väl to doonen met dise Dinja. Oba Papa es eemol lot tus jewast, haft een Wuat jehoolen, saj wie mol, sea wuttich, doll, vedrisslich, brukt Alkohol, toom sikj betäuben wada. Oba nu kjikj mol hia, soone Menschen wudden froagen, woo jeit et bie june Elren, dan wudden wie sajen, daut es fein. Because wie wellen niemols waut sajen, waut see noch wellen noch lota deepa un deepa priefen, because wie wellen noch nich dicht bie ons Hoat gonen, wua soo väl Weedoag bie es. Soo, eent von de Dinja es denial, daut saj ekj, daut es goot soo. Näakjste, dan ha ekj excuses, jo. Ekj woa nich Dinja sajen, because ekj woa emma Uträd han. Excuses meent Uträd, denial meent, ekj saj, daut es goot soo. Wie doonen daut goot soo, daut es nuscht nich, daut es kjeen Problem, jo. Un een Dinkj es avoidance. Avoidance meent, ekj woa daut Dinkj ut dän Stich. Okay? Dinkj, ekj woa niemols von de Dinja räden, wan ekj nich mott. Ekj woa niemols von de Dinja räden. Ekj woa Uträd jäwen, ekj woa sajen, es nuscht nich, daut es goot soo. Jieda Mensch haft Probleme. Wie woaren daut seenen kjlanda, we suppress it, daut meent, wie woaren daut kjlanda moaken aus et werkjlich es. Hia sent noch een poa mea Dinja, waut ekj hia well, jo. Avoid feelings. Wie woaren, wan wie aun dit denkjen doonen, dan doo wie nuscht nich von daut Dinkj wieda. Daut meent, een Mensch kaun sea hastich een toojeschlotnet Hoat han, wiels hee well dee Feel nich wada han, waut tus wia. Because wan see aun Papa denkjen, wan see aun Dad, jo, daut wia dit mol hia. Weetst du waut, wan see aun Dad denkjen, daut hee es hee, dan fangt see selfst dee Angst ver aun, dee Weedoag komen wada doa nenn. Un see well von daut wajchbliewen, soo dan haft see aul dise Uträd. Dee woat noch väl mea sennen, oba ekj hab some hia. Un kjikj mol hia, waut de Spiessen, waut Mensch brucken deit. Kjikj mol hia. Daut sent groote Spiessen, waut wie brucken Menschen, daut dee nich dicht bie ons Hoat komen. Jo, wie haben de Wenj hia, de Tun. Weetst du waut, hia haben wie noch groote Spiessen oppjestalt, daut de Mensch noch nich dicht bie mie kaun komen. Soo, dit sent hia mol, dit es nich Uträd, oba väl mol bruck wie Dinja. Kjikj mol hia, eent von de jratste Dinja, waut ekj moakjen doo, ekj jleew, hia woaren uk seenen, daut es, wan wie anger haben. Anger. Wan Mensch sea doll es. Wie nanen daut zornig, jo. Kjikj mol hia. Wie woaren aun, ekj jleew, jie weeten, waut ekj meen, like, von Leibwacht, daut es Bodyguards, jo. Dit es een vedolt feina Bodyguard, een Leibwacht von ons, jo. 'Cause, kjikj mol hia, wan een Mensch aunwoat, wan ekj von een Dinkj well räden, von daut, un soo foat de Mensch de Wuat aun, woo foaken woa ekj von daut Dinkj räden? Soo, see weet et aul en äa Hoat, wan see doa woat, dan loten de Menschen äa doch. Okay? Soo, dit es hia een sea wieetvolla Bodyguard, toom Menschen wajchhoolen von miene Weedoag. Wäa jlikjt dan een wutja Mensch to sennen? Kjeena. Soo, see weet daut, wan ekj doa woa, dan loten see mie doch. Eent von de Dinja, waut hia sea leicht es, wie kjennen critical sennen. Critical meent, wie sent sea, sea naiv, jo. Wie woaren de kjlanste Fäla rutläsen aun dän Näakjsten. Jo? Soon Mensch frajcht dan soo, kjikj mol, ekj hab mol jehieet, tus wia et nich sea fein. Dan saj wie fuaz, klatschen un soo, hey, woo wia et bie junt? Jo? Wie fangen aun, trigj to haumren, because wie wellen de Menschen wajchhoolen, jo? Dise Spiessen hia sent sea, sea schoap un wie wellen dee schoap hoolen, because wie wellen nich met dit Dinkj hia schaufen, wie aun de Tach jeloten haben. Un weetst waut, een Mensch kjemt sea wiet met dise Dinja, jo? De Menschen bliewen wajch, besondasch met dän Zorn, met kritisch sennen. Un ekj well junt waut metdeelen. Ekj hab mol jemoakjt mank Junges, ekj weet ieescht emol, wan dee ieescht toop kjeemen toom drinkjen un soo wieda. De Jung, ooda Junges, waut emma dollste fläajen kunnen, drinkjen kunnen, fighten wieren, soo, ekj wist meist nich, nu kaun ekj daut sajen, meist nich, daut wieren de Junges met de gaunz feinste Hoat hia. Because dee wullen aulem wajchhoolen. Jo, dee brukten Alkohol, daut es de Woarheit. Oba ieescht wia waut Fräd, daut ieescht waut een Bilt wia, dan wia de Zorn un de Wut wia doa. Weetst waut, dan kaun eena väl Dinja seenen. Oba ekj sie dankboa, daut ons himlische Voda, weetst waut, Gott es noch niemols schuldich jewast, daut hee mott derch dise Wenj hia komen. Weetst waut, Gott haft soone Leew fa ons, weetst waut, hee kjemt gaunz bat doa un hee es bloos besorcht om daut Hoat. Hee es nich besorcht om dise Dinja hia. Hee es besorcht om daut Hoat. Un wie daut loten dan, daut aunpoten, wie Dinja bekjanen, Dinja rajcht moaken, weetst waut ekj soo väl jeseenen hab, wan ekj mien Hoat endren deed, daut de Angst mol wajchjenomen woat von Gott. Un eemol faulen dise Wenj un de Spiessen faulen ons aula wajch. Dee fält ons doa nich mea. Because nu hab wie mol Fräd jefungen. Because met de Angst, waut ons Hoat es, daut hab wie aula Gott jejäft. Gott felt ons met Leew. De Leew drift de Angst rut. Un weetst waut, nu hab wie Fräd. Dise Wenj hia, dise Wenj, dise Spiessen, weetst waut, dee faulen bloos wajch. Dee fälen ons nich mea. Wie brucken nich mea doll sennen. Because ons Hoat, un de Noawen, dee sent aunjefongen to heelen doabennen, jo. Gott kaun soone Wunda en ons Hoat doonen, daut de Angst emol velat, jo. Eemol hia, de Jeist Gottes, dee wont en ons Hoat bennen, de Holy Spirit. Weetst waut, maunchmol hab wie Fräd en ons Hoat. Dise Dinja, dee fälen ons hia bloos nich mea. Ekj jleew emma sea kloa, Gott kaun Wunda doonen en ons Läwen. Dit Buak jeft noch väl Jeläajenheit, om von Dinja to räden, mol seenen, wua wie stonen dan. Wan irjent eemol een Buak fälen deit ooda jankat, wie haben hia biem Centro to vekjeepen. Sea scheene Bieekja, ekj jleew, een Mensch brukt nich deep een Problem sennen toom lieren von dise Dinja. Oba de Thema, ekj räakjen däm Thema soo väl. Ekj well junt mol metdeelen, hia, jiede Wäakj hab ekj Bibelvarsch, waut ekj de Fru, de Mana un de Frues, daut see sellen utwendich lieren, because fa mie es et wichtich, wan wie Gott sien Wuat en ons Hoat haben, weetst waut, de stoakja sent wie toom jäajen dän Fient kjamfen, jo. Dise Wäakj wudd ekj aun de fefte Stoop wudd ekj haben, daut es 1. Johanes 1, Varsch 19. Hia sajcht et: Wan wie onse Sinden bekjanen, hee es tru un jerajcht un woat ons onse Sinden vejäwen un moakt ons rein von aule Onjerajchtichkjeit. Oba wan wie sajen, wie haben nich jesindicht, wie moaken am toom Läajna un sien Wuat haft kjeene Städ en ons Läwen. Un ekj well Moot toospräakjen, kjikj mol hia, sajcht, wan wie onse Sinden bekjanen, Gott vejeft ons dee. Weetst waut, wan hee onse Sinden vejäwen deit, wie am aunnämen aus ons perseenlicha Heilaunt, dan nemt hee ons aun aus siene Kjinja, Maun un Fru, wie sent siene Kjinja, wie sent siene Sän un Dajchta. Weetst waut, dan hab wie de Krauft, nä sajen to de Sind, un wie kjennen läwen fa de Jerajchtichkjeit.